Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à a pagina Facebook di France Bleu RCFM è digià u nostru ultimu ritrovu in Orezza è vultemu nant'à a cumuna di A Parata per scopre oghje un locu in muntagna, un locu d'amicizia è di spartera, ghjè u casellu di Compuli, è n'emu à parlà subitu cù Francescu Emanuelli è Jean-Thomas Filippini. France Bleu RCFM. Allora simu in i Compuli di A Parata d'Orezza, in muntagna. Allì hè nata, hè un pezzu chì lavora digià i paisani nanzu, c'eranu i pastori in i tempi chì avianu digià u locu quì, i chjamanu i Compuli micca per nunda, c'era trè caselli. Ma dopu i caselli cù u tempu si ne sò falati, ùn ci hè più statu l'abbandonu è tuttu. Dopu una vintina d'anni fà, c'hè Calantone cù a so equipa, anu riprincipiatu à rimette u locu in valore, anu rifattu, anu arrizzatu torna un casellu, anu rifattu sanu torna, anu rifattu u piazzile. Noi eramu zitelli, cullavamu cun elli, cullavamu quì, emu passatu a nostra ghjuventù quì, è dopu noi emu pigliatu u cosu à seguita, emu pruvatu à fà qualcosa appena megliu, ch'ellu sia appena più cunfurtevule, emu fattu un chalet è ch'ellu sia appena più comodu. Ma digià, cum'è travagliu, digià, per principià, emu rifattu i chjassi, per pudè cullà cù e mule. Dopu quì emu alzatu u chalet, emu messu una vasca per l'acqua, cù un chauffe-eau, emu fattu una sala di bagnu, è, bon, emu arrangiatu appena quì u piazzile, dopu chì emu fattu torna, emu fattu assai affari. Emu pulitu, emu sbanchjatu in giru à u casellu, in giru à u chalet, è a maghjò hè... U locu hè per tutti. U locu hè per tutti, voilà, hè nant'à u cumunale, è u locu l'emu fattu, è u chalet, u casellu, hè tuttu apertu per tutti, tuttu u mondu ci pò ghjunghje. I chjassi sò puliti è circhemu di manera ch'ellu sia più accugliente d'annu in annu, perchè chì mo ci hè u travagliu, u travagliu l'emu fattu. È u locu hè per tuttu u mondu. A festa emu à fà, bon, digià per San Vincente, u 20 d'aostu, forse quist'annu chì vene o da quì à dui anni faremu per u megliu. Cù un santu, ma cù un santu quì. A prima annata, bon, più và, più colla u mondu. Ah, ci femu cunnosce noi. L'avvene ci hè torna u travagliu, ci hè torna u travagliu. L'avvene hè di rende appena più accugliente d'annu in annu, cù i soldi di a festa, mettimu cù u sudore, è circhemu in manera ch'ellu sia appena più bellu, emu à smachjà torna appena più in giru, emu à serrà tuttu, chì i cinghiali ùn sciappinu micca tuttu. È voilà, ci hè micca, l'avvene pianu pianu. Sì à casu i to passi di ugnellu in sta cuntrada, surchighjendu li chjassi quassù sopra A Parata, viderai una bandera bianca cù una stampa nera. Un casellu ci hè sulana in un locu chì ùn hè male, à u pè di a so funtana d'acqua fresca naturale. Accantu à un chjarasgione face fronte à San Petrone. In u tempu passatu, quandu c'eranu i pastori, manu avia arrizzatu è à stenti sudore, u casellu è u cascile, i muri di u piazzile. U chjarasgiu forse tandu anch'ellu hè statu piantatu, ma più nimu ùn pò dì quandu, da tantu ch'ellu hè ingrussatu. Più di seculi hè sicura ch'ellu face quì friscura. 80 anni abbandunatu da l'omi senza primura, allora si n'hè falatu e legge di a natura. Ma più fieru s'hè alzatu stu castellu di a lettura. Oghje rifattu in novu si ramenta la so storia, ogni petra ritrova a piazza ch'era la soia. Truverai a Grotta è Lettu, u casellu è u rispettu. Truverai à Grotta Lettu un casellu di Eccu, hè cusì chì si compie u nostru giru d'Orezza trà Parata è Piazzole. Ci ritruvemu ben intesu da quì à pocu per È campà quì. À ringrazià vi à tutti è à prestu. France Bleu, RCFM.